Superhero Lokal Premis. Seorang pria menemukan kostum superhero tua di toko barang bekas dan memutuskan menjadi pahlawan super di kota kecilnya. Cerita, dia mencoba menyelamatkan seorang kakek yang tampak tersesat di taman. Dengan gaya dramatis, dia melompat dari pohon, memutar-mutar tongkat sapu yang dia anggap sebagai senjata, dan berteriak, "Jangan khawatir, aku akan menyelamatkanmu." Punchline, kakek itu menatap datar dan berkata, "Nak, aku cuma lagi main Pokemon Go. Kamu pacar yang mana?"